Bonswar. Bonswar Plaine Magnien. Bonswar Mahebourg. Bonswar nimero 12. Se avek gran plezir ki mo la avek tou bann lezot kamarad isi zordi. Mo remersie zot pou zot prezans. E mo ti anvi dimann zot enn kestion avan nou koumanse. Lafime, inn sorti dan lizie, pankor sorti dan lizie? Tou sa bann video la, zot tou inn gete. Depi de bann ane, pe explik tou dimoun ki pe arive dan sa pei la. Zordi, mo pou dir ou, kan mo asize, kan mo ekout ki bann la pe dir, zot pe vinn dir ou koumsa, ou kone, finn gagn problem Covid, finn gagn problem lager dan Ikrenn, dan Larisi, akoz sa ki pe ariv, tou seki pe arive dan pei la. E ou la, sa gouvernman la kan vinn o pouvwar, novam 2019, zanvie 2020, de mwa apre, li pran so lame sal, li met dan sa lakes Labank Santral la pou tir 18 miliar roupi. Pa ti ena Covid, pa ti ena Covid an zanvie 2020. Pa vinn anbet dimoun. Air Mauritius, taler la bann kamarad pe dir, ti fini grene. Sa avion la anvole, pa ti pe kapav anvole. Ti fini met transformation program, ti avoy Seri Singh, ti avoy Manraj, ti avoy sipa kisannla al asize laba an zanvie 2020. Pa ti ena Covid. Covid inn vini mars 2020. Aster, nou koz enn kou lor zafer Covid la. Ki kalite desizion inn pran? Kan ti ferm frontier, ti dir ou ena 10 dimoun inn desede. Toultan enn dese, se enn dese de tro. Pa bizin ena dan nou pei. Me zot ti dir ou ferm partou, lockdown, ti sant enn kalite sante sa lepok la, ou rapel? Apre ki'nn arive la, resaman? Yer mo tann zot dir dan parlman, sa minis lasante la. Li dir koumsa, ou kone, Moris, 81 dese par 100 000 abitan. E mo pe kalkile, si 100 000 abitan, ena 1,2 milion dimoun dan Moris, vre manti? Me si 81 lor 100 000, me 81 la, bizin miltipliye par 12, savedir nou ariv preske 1000 dimoun inn mor dan Moris aster. E li plis ki sa. Sa sif li pe done, boukou plis ki sa. Me ki kalite desizion inn pran kan ou ti dir ou pe protez lasante piblik? Sa priorite. Apre ou vinn dir ou ouver tou, koumadir, ou pa kas latet ar dimoun pe mor dan pei. Bann dialize, nou gete ki'nn arive. Ou get sa rapor la sorti, zot dir ou pa pou donn ou rapor, pou al kone, sa fami la zame pou kone kouma sa dimoun la inn mor. Me ki kalite ou'nn pran desizion? Parski gouverne, se prevwar. Gouverne, se pran desizion. Gouverne, se kontan lapopilasion, kontan lepep. Akoz sa dimoun sipozeman rant dan politik. Parski li kontan dimoun, parski li vini pou li servi lepep, e non pa pou li servi limem. Zordi, seki ou pe trouve, se lekontrer. Zordi, seki ou pe trouve, se exakteman lekontrer de seki savedir servi lepep. E pourtan, zot pran bel bel kas. Kan ou get sa bann minis la, pe al Dubai laba, Dubai, kouma ti apel sa, Jalsa Dubai. 13 minis. Koumadir pa gagn mont dan avion la, sa mama. Zot pa ti pe kapav asize isi la. Bizin degaze rant dan avion, anvole. 13 minis pe al Dubai, ou kone konbien, lot zour mo pe ekoute, 500, 550 milion roupi. 500, 550 milion roupi pou 13 minis al Dubai. Ki'nn al fer? Amize, manze, bwar, diverti, retourne. Parski pena rezilta sa bann mision la. Kot so rezilta montre? Aster mazinn ou, yer mo ekout sa minis komers la pe dir, malgre mo pa dan parlman, mo pa'nn eli mwa, frer. Selman, enn zafer mo kapav dir, mo pe lager pou lepep la. Yer mo pe ekoute ki pe deroule. Minis komers la dir ou koumsa, kone nou met sibsid. Lor set prodwi nou met sibsid. Dir mwa, ou'nn soulaze? Ou'nn soulaze avek so sibsid lor sa set prodwi ki li'nn mete la? Dir mo tande. Aster mwa mo dir ou, si li'nn dir yer dan parlman ki so sibsid pe tap lestoma 1,3 miliar roupi. 1,3 miliar roupi to'nn mete, to pe dir to'nn bes pri dile, sipoze ti pou sipa konbien li ete, li'nn res, konbien li ete, konbien li dir? 206? 206. Sipozeman ti bizin 250, li 206 avek so sibsid. Be les mo dir li, si sa 550 milion la pa ti al trene dan Dubai, ti kapav fer li vinn anba 206, vremem antie. Mem zafer. Sa Premie Minis la, al aste elikopter, ou trouv Moris pe bizin elikopter, ou? Enn elikopter, li'nn al aste, trouv 1.1 miliar. Be so minis komers pe vinn dir, sibsid 1.3 miliar pou bes sa set prodwi la. Be si to pa ti aste sa elikopter la, ti kapav bes 14 prodwi, pa set prodwi. Dimoun ti pou pli dan bien. Mem kouyonad. Mo tann dir zot pe al aste avion Dornier. Enn avion Dornier, pa kone pou amenn dimoun Agalega aster. Kisannla li pe amenn Agalega laba, li mem kone ki pe deroule laba. Me sa si pe pran ou kas pe al fer, ou bizin konpran bien tou seki pe fer la, pe fer ar ou kas. Se ou larzan. Zordi kan ou bizin deside ki ou ena pou fer, se ou ki desid lavenir pei. Sa desizion la, li dan ou lame sa. Kan ou ena pou pran sa desizion la, napa les dimoun kouyonn ou, napa les zet lafime dan ou lizie. Zordi ou lizie ouver, tou sa bann video la. Boukou resers, boukou lanwit, boukou letan inn pase pou fer, pou amenn sa divan ou, pou ki ou kapav gete, konpran, partaz mesaz la ar ou bann kamarad, ou bann koleg dan travay, fami, tou dimoun ki ou zwenn anba laboutik, partou. Parski zot pou rod kouyonn ou. Napa les zot vinn kouyonn ou, zafer Covid, zafer lager. Desizion la, se sa gouvernman la, kan li pran sa bann kas la, 158 miliar roupi, 158 000 milion roupi depi dan larezerv Labank Santral. Li'nn grenn nou roupi. Li ki'nn fer sa. Pa Poutine, pa sepa kisannla dan Ukraine. Li ki'nn fer sa. Zordi Labank Santral pa pe kapav defann sa roupi la. Akoz sa ki tou inportasion vinn pli ser. Parski inportater, kan li pey so fourniser deor, li pey li an dolar, li pey li an ero, li pey li an deviz, li pa pey an roupi sa. Si zordi dolar la ti 40 roupi, apre li vinn 45 roupi, sa inportater la bizin trouv sa 5 roupi la anplis pou li aste mem zafer la. E sa 5 roupi la, li pa pou tir li dan so pos, li pou pas sa, sa laboutik la, sa sipermarse la, e biensir, finalman, se ou, antan ki konsomater, ki pou al pey sa kas la. Savedir, mazinn bien, e dir tou dimoun, desizion al met lame dan Labank Santral pou tir tou sa kas rezerv pei la, zordi pe fer ou pey pli ser dan laboutik. Tou sa bann lezot zafer ki zot pe dir. Yer mo pe ekoute dan parlman, lor mo iPad mo pe ekoute, dan mo lakaz. Non, non, me dir koumsa, get sa, ou kone. Sitiasion la difisil. Me nou, kot nou ti kone pou ena Covid? Nou, kot nou ti kone pou ena lager dan Ukraine? Nou, nou ti vini ek enn program, nou. Sa program la ki nou ti pou al inplemante. E ou la, ou krwar kan ou gagn eleksion, kan ou asize, ou gagn manda 5 an, ki lemond inn aret tourne, ki sa? Ou panse ki zame pa pou ena okenn problem, tou pou pas kom zwe de roulet? Enn vre leadership, se li konn prevwar tou seki inn arive dan manier ki inn arive, ti previzib, e nou vinn dir ou sa. E anplis de sa, anplis de sa, zordi mo pe dir ou, se pa zis problem kou lavi, se pa zis problem ki nou pe trouve dan nou kotidien ki pou bizin res regle dan sa pei la. Ena tou enn sistem ki pou bizin sanze. Tou enn sistem ki pou bizin sanze. Pou ki sa Morisien la, li kapav get lavenir so zanfan pou 10 an, pou 20 an divan, e li dir, wi, dakor, aster nou kapav ale al sanz sa dan sa manier la. E pou sa, ou bizin lekip ki bizin pou fer sa. Aster, desizion li dan ou lame. Eleksion la pa pou vinn 2024, lazanda ekonomik pou fer ki eleksion zeneral pou vinn avan 2024, parski dimoun pa pou kapav kontigne viv koumsa dan sa pei la. Mo pe dir ou, sitiasion la, li pou vinn pli difisil, pa parski mo anvi. Kouma enn dimoun ki kontan limem, kontan ou, kouma enn patriot, kouma enn sitwayin, mo anvi ki tou problem fini dan mo pei. Me selman pena take mazik. Napa existe sa. Seki pou dir ou, ena, li pou kouyonn ou. Sitiasion la difisil, li pou vinn pli difisil. La, lot zour zot mont pri transpor, pou ena problem an term pri elektrisite, pou ena lezot problem ankor pou vini divan. Akoz sa, mo dir dimoun kot mo zwenn, si ou ena enn ti kas ou ramase, gard li bien, pa gaspiy kas labri. Parski sitiasion la pou vinn pli difisil divan. Me selman, apre sa, pou ena enn mari netwayaz, e pou ena enn mari sanzman ki pou vini. E pou sela, nou bizin ekoute. Mersi boukou, bann kamarad. Mersi boukou.